protehiran niya sa satuya. May misa po alas 5 hapon kung pwede ka mo makapasir dyan sa Mission Church pero medyo limitado lang muna so protocol medical. Anyway, kung dai po dyan sa DZGB News Online pwede man. Minapaabot na naman kami ni pagrespeto sa gabos na miyembro kan Sosyudad asin Familia. Fetsa 17 ka na September 2021 weekend. Sana po yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaini ka na pandemya. Padagos kitang manarig asin makimaherak sa amang Diyos na malampasan na ang kadifisilan sa paagikan pagbubulong kan mga may COVID asin day na maglakop ini ikitang mga pigprotehiran o kaya pigbibeyaan kan karahayan ning salud sa tuya ining magamit susog sa kamautan kan kagurangnan. Pray natin yung mga may COVID na mabulong na asin kita man mag-pray na day kita maulakitan. Ano po? Inda ko sa natabi, kung igwaman dyanin na dakol na mga nag-arantabay na ma-text tulos, ma-react tulos, maparamdam. Kaya ba natin na magsulisit ng mga paraan tabay? Mantang kamo dyan nagbimeryenda o naghanda kan pamanggihan? Babasugun mi mantabi kamo kan mga informasyones na ihahatag kan sa tuyang pag-iriba ang news team, si And, si Luwens, si Ren, siyempre ang sa kuyang tulong kompadre, pading Jim, pading Al, pading Jomar, sa Manibela si Henry De Boy Mata, pasiring sinaduman sa dapdap with Bonjing Tanay. Maniti, ang sa kuyang kapatid, mani sundong ng oras ka mani. Pwede ba tayo ngayon? 5? O sige, hintayin kita. Motor? Bisikleta ka lang? Tara, punta tayo sa HRD Hans Retro Diner as a friend. Diba? Sa Daraga. Punta tayo dun as a friends. Hans Retro Diner. Sa likod kan Daraga Bakery. Pwede duman. Manity in the house. Newsroom, pag-arog man kining oras, si News Director Edwin Peralta sa padagos na pagsubaybay asin pagsumada kan mga pangyari lokal, national, international. Siyempre nakamonitor man News Manager Mardela sa tabang man siyempre sa Production Center ang samuyang Angel Angel Mustasa sa IT. Sinadya si Arven ba? Si Richard Yan inkargado ngunyan and then si Arben, duman sa dapdap, Ang enkargado kan sa muya pong digital broadcast nationwide, worldwide, netwide, online. DZGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Yan po, may gusto man siguro mag-text man. Mga paraan tabay taman dyan, 0961-759 0888 0961-759-0888. May ma-text man yan. Kaya tang basahon yan. Di iton sana yan. Globe 0926-0156-020. 0926-0156-020. Sige. Or sa kuyang account, Pio Fernandez sa Messenger. Sa chatbox man po kan DZGB News Online. Aday ka mo dyan. Sige. Abante mo, nakita kan mga istorya. Tara, talpa ka na. Diretso kan informasyon dyan sa luar. Tulo-tulos. Ang bungkaras. Alas 4:15. Hans, marhain hapon. Go ahead. Marin hapon, Sir Pio, marin hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, mga lokal na parasira naman sa sur na parte kan syudad ni Legazpi na makikinabang sa programa kan gobyerno lokal, pati naman kan Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ini matapos na matrayumpo ikondusir nga niyang aldaw kan Legazpi City Agriculture's Office sa pamayo ni Agriculture Officer Sheila Nas ang pagtaon ni asin pagbuhi nin 10,000 na bangus fingerlings sa 10 metros diametrong floating fish cage sa sitio ng kan barangay Humapon, Legazpi. Yan, diyan mananggad sa mga lugar na paano baga sa haranian sa kadagatan. Yes. Yan kagayon no. So
proyekto man kan syudad ano through City Agriculture. Yes, sabi Sir Pio. Uy, binuhian pirang ribong mga fingerlings yan. 10,000. 10,000. Ako, Dakol-dakol. dakol-dakol yan. Sa nga ni eksaktong lugar? Sa sitio ng Barangay Huwapon, Legazpi City. Sa ano nang. Okay, sige. Sigun kay City Agriculture's Office sa OIC sila na katuwang ninda sa programang ini ang Department of Agriculture Bicol, partikular na BIFAR, sa paginganot man ni Regional Director Nelson Bien. Patuyuhan ka na sumbitan ng programa ang matabangan ang mga lokal na parasira sa nasambitan ng lugar dahil sa nagtutubod sinda na sa roon sektor kan agrikultura sin pagsira na naapektaran ng gadyan pandemyang COVID-19. Tamo niyan, pinag-aralan man kan sa indang opisina kung sa inaman ang sunod na barangay na pwede nindang magibuhan ng siring na proyekto para man dakon na mga parasira digdi sa syudad ang matabangan sa siring na programa. 10,000 tilapia fingerlings. Bangus Bangus, pati yan ha? Yes. Sige. Kaya tabi Sir Pio, and good news man sa Ladocan, Gobyerno Lokal, ang Galero, DCGP. Sige pa keep on going ang araw ka na mga proyekto ha? Yan nga mga dapat manina. Talagang, ingatan nindo yan dyan, patalubuon ha. Ipropagar nin marhay kamo dyan sa sitio nang kan Humapon, Legazpi. 10,000 na sobra yan na mga fingerlings kan bangus ha. Gun mo yan. At nun, patalubuon yan, paurog bunun kung magamani. Di ba? Ang sira ba kung minabunay yan? Ugbun ha. Talaga naman. Sige, diretso kan mga istorya. Nasa linya, si kumpadreng Al Armario, isihon taman daw na ibot-ibot kan istorya. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Yes, maray na hapon pa rin. Dakol pa talaga ang dapat linigon sa lado kan PNP sa ibong kan Espersosman kan higher command na mapagayon ang imahin kan sa indang komandansya. Apera ka na pamareta na sarong police major na nagpailing kan sa iyang ispikikoy diyan sa sarong sales lady sa sarong manamol sa Legazpi. Nagirom do. Isplikikoy na yan. Ispikikoy. Si Eddie Garcia tabangan kimahal na Diyos. Ispikikoy. Iba ka ng terminal ni comparing Eddie Garcia. Isplikikoy mo. Paguna niya. Sige. Bang pang police major. Paguna niya. Dahil CCTV. Kuanda kan CCTV, compadre. Nadakop na kan CCTV. Ay, sus Mariosep man na. Sige. Kaya baga, yan. So, nagluwas na bareta. Sige. Pero may mga, may mga feedback man Na? na aligadong ba man na pulis. Sige yan agad nin pang, masabutan kung pang ano, Oo. sa mga patupada. Mariosep man. Sa iba-ibang barangay. O niya na pandemya, usong-uso baga ang tupada. Ipakonta Yan sa mga daw. rayong barangay. Maghagad kitang tabang taramanta si General Estomo. Aha. Maghagad ning tabang sa CIDG. Mag-agad. Ning tabang tanga ning masusog iyan kung sisa yung mga nagharagad na andyan nin kumbaga sa mga nagtutupada. Mahagad sa CIDG. Maghagad ning tabang. Ta siya baga napamamayukan na PNP sa Kabikulan. Oo. Hagad na niya ning tabang so kwan. Direhira niya susugon niya na pigbabareta na yan sabi. An masosog sa CIDG. Susugon so CIDG kan CIDG. Iyo. Awa ka mabaliktad. Indaday ako nin kung ano pa man na insinuasyon ba? Simple ta sinda bagan investigasyon. Trabaho ninda yan. Ang trabaho pwede man sa NBI. Sa NBI, separado ito sa Departamento de Justicia ito. At ang aram ko man ang CIDG. Saruan mga patupada sa anap-anap. Susugo nga ni. Tanganing Susugo ninda. larar kung anoan. Baga, sige. Kaya na tutunugan tan mga informasyon ini. Aligasyon ta na magkimaago ka ni. Buda, day maning independente pang ebidensya. Dahil ba talaga kimaago? Kan puro ang mga nakaabot sa tuya, mga aligas uring-uding man sa naman. Pero ang mga sources ta, mga reliable.
na may nag-aagad allegedly nin mga lagay-lagay dyan sa nagkakapira mga patupada. Ha? Ah, Unya ko pa sa naisiyanan. iyo. Yusip man na. I was not born yesterday. Oh, kaya mag-edit sa waiting. Ege. Ay, nako. Ang matindi pa pa ta susog sa informasyon pa sa toya. Pag may sampalan, allegedly. So, nadadakop, pati sa personal na kwarta, ikuro ha. Ha? Unya ko pa sa naisiyanan namanan. Ako man nga ni iyo man. Ay, sus Mario, Yusip man na. Ay. Kaya- Sana, ako dahil naniniwala kang kumpadring Al. Ako dahil man nanganiwala Dahil kay ni. naniniwala kaan. I do not vouch for sa veracity. Ah, Kan mga kunay na sundo na igong magluwas kaya na magpapatutuo. Pero mga uring-uding yan. Aligasyones. Dahil man ba yung kiminalantad ta? Rematika. Day ako. Dahil naman kapadagos. Hugas, kamot ako hugas. Day. Sige. Anyway, yan ang mga feedback sa tuya na sumago ba yan, nag-init naman so issue sa pulis dahil katong nagpailing ki Ispiki Koy. Kaya nagkaaboroting kaya naman yung mga issue na yun na dapat si kumbaga Si Tata Gimoy. sa Tagimoy. Oh, na. Eliasar. Oh, si Tata Gimoy na Elisa. Nagitunon baga sa mga arogaan. Ay, totoo ka dyan. Yung tita Randol bagan pulis. Ay, halos tulo ko na sa Tuklo dapat. ko niya sa dagit. Ando dako pwedeng magdigdi si Tata Gimoy por dahil ka ng mga istorya nga. Iyo nga ni. sige. Kaya nagulungan naman ngayon sa mga istorya. Manangod sa pulis na dapat talaga malinig ini. Dapat talaga seryoso ni Tata Gimoy. Iyo. Ang sayang kampanya na malinig ang pangarang kan mga pulis. Roger to that. Okay, yan ba ang mga informasyon mga follow-up digi sa Luwas? Alarmario, DCG. Salamat kumpadre Ngal. May istorya dyan sa luwas. Okay po talaga linisin kung mga may dapat na linisin manay bako. Kaya kita nagasabi na mga totoo yan na mga kuanaan. Kung di kaipuhan nga ni, ada investigaran na. Okay. 23, Lapuas alas 4. Kumpadreng G, marhay na hapon. Yes, salamat Abi Pade. Itong pigre-report ni Pading Al na Major, Oh, naging Deputy Chief of Police pala nito sa area ko. dai ako ning dai akong ideya sa totoo kumpadreng Jimmy. Dai ako nin ideya kon yan. Dai ko iyo sa totoo. I am totally blinded by the circumstances kung ano yan. May nag-inform na sa nasako. Ano? May nag-inform sa nasako man. Ay, ikaw man rin nag-consent. Oh, Oo. parang Jimmy. Ha? Iyo pala ito. Ay, si Major. Ay, si Major. Iba scrambler kita pa ding GB. Ba't iba yung scrambler ta? Si Major. Natataro ka na minalos pag... Eh, ko na. Dahil nabibilog. Dahil nabibilog ka. Gari ka na kuha na. Gari ka na... Gari yung signal kan Globo de Smart pag minalo ko. Oo. May sarong taramon Tabi Pade. Sige. Ang tagapagtaram ni District Engineer Warren Azotea. Na. Si Sir Richard Disos. Durante kan turnover ceremony kan proyektong libreng patubig sa Barangay Baliw Kamalig kan AKB proyekto ni kan na AKB partner ang DPWH versus na ini dahil na kapareser ka ito si District Engineer Warren Azotea tapos medyo sa kagulpi man na mga pinag-aaral si kaso kay ni kung sa'yo na ni pinadara iyo sa aktibidad na iyo si Sir Richard Disos nakaulay kan di si GB News, natawan kita ng pagkakataon, ang representante ni District Engineer Azotea, pinabot niya to ang sarong concern, digdi sa bypass road, sakop kan barangay sa Lugan, Iyo. kung sa sidewalk cover, manhole cover, konkreto, dahil maintindihan kung sisay ang buminungkal kan mga ini, nagkapirak tabi pa rin, na mga manhole cover, la konkreto, pinuruksan, posible na tripan ini, kung sa'yo nag-cover kan mga manhole, hinarali sa original na posisyon. Naku. Delikado inis pagsabing sa to yung aga, gulpi mga nagdi-jogging, nag-walking sa lugar na ito, pertiho na, maiwasan tinampo, may sidewalk,
may gurang, mga millennials, nag-aragi, nagdi-jogging digay. Palibas sa bagohon pa sa nabagang proyektong ini, kay mapinsar na urol kab na an manhole cover. Naku. Delikadong maray kon na may mahungkang digdi. Delikado kang mabarian ang gadigdi kung baka po sa kampayo mo mapasala ka. Oho. Kung kang kadigdi sa manhole. Sa madaling sabi, kumpadreng Jimmy, sa paghiling physikalmente, magkakakonklud ka, tinoyo! Oh. Ano man pati ang kukuhaon sa iraram na primero bago pa sa naini dahil man ngayang kakalkalon tanganing linigon tawara pa man nga ni bagoon pa sa nabagay ni dahil maninrag pa duman sa irarom. Brining ka, kumbaga talaga. Inul ka, binali. Kaya tinoyo ka, brining ka. Sus Maria, talaga. Kung naglalakaw ka, nag-jogging ka, na ka man mapinsar na ngayon may diferensya ini. Tamago pa sa nangani. Yeah. Nakashoot ka baga dumaan. Uy, bata pertihon bagan. Lalo ang direksyon no, pasiring sa bulkan mayon. Na-amaze kang maray kan bulkan mayon. Sige, jagyo. Pugong! Ulog ka. Oo. Sige. Tapos tayo ka nagpipinsan. Takon may, minsan baga may sa talinga ka. Nagma-music ka, nagdadalagan ka, nag-walking ka. Mahungkang ka na sa nabigla, digdi. Ngunya, na-history niya to ini kay Sir Richard Jesus. Habang yaong kami duman sa Barangay Bareo, dahil nga, dadumanan ko tulos nga, pagali ko nga digdi sa Bareo. Yan. Apitan ko na nga duman, hilingong ko. Yun. Ngunyan, tabi pa ding pagkahapon, Yan. nag-text sa tuya, solve na tabi pa de. Yan ang sinasabi. Yan ang sinasabi. Very good. Apresyado niya to, anak, ang DPWH, inulita, double purpose na, dahil nakiko na nung mga didirihir pa, ipapaabot pa ang concern sa mga nanunong. Siya na mismo. Matik na. Nagpagali sa Barangay Bareo. Diretso nga ako dumaan, hilingong ko. Tapos, pagbuelta niya sa opisina, nagpadara na kita text sa tuya, solve na. Yan ang gobyerno dapat. Iyan ang kuhan. Yan, oho. Dahil nagdakol na burokrasya. Dahil na, saludaran niya ito ang mga araw kaining mga empleyado di gobyerno. Dahil ang tinainanin mga kakulpang mga istorya, kaya man sana. Mabuhay. Mabuhay sinda, mabuhay. Saludaran ta, apresyado ta. Makusa naman kita gabos sa mga reklamo, problema. Pag may karahayan man, may ginibuan naman at matanos, yaon man ang pagsaludo sa mga espersos kan mga nasa gobyerno. Roger. So, saga, solve na, dahil nakiproblema, dahil naning kahaditan, nakubira na giraray, ibinalik na sa original na posisyon itong inurol cab na mga cover can manhole. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Roger na Roger dyan, ha? Good work. Good job. Second DE. Good job. Oras, Pilipinas, 4:29. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble Tibay refers to Tibay Katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Dahil magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Dahil magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DENR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa.
enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you so much, Manny. Diretso na kita sa satuyang programa ngunyan pong pagkahapon. Upalantabi igwanin na bubusol. Manny, sa barangay nindo si Sara Nanameli, igwa man sindaning sa mga barangay health workers, yan. Igwang bubusol si Congressman Joey na matauan ning pribilehiyo na 20% discount money siring sa mga senior citizens na ma-avail ining mga barangay health workers niya to. 20% discount sa transportasyon, sa mga restaurant, basic commodities, services. Basta so pinag-a-avail baga manikan mga senior citizens. Iyuman ang pigbubusol na maray ni Congressman Joey. In fact, makaskason ang suporta ka ini sa lower house Iyong pigbubusol ni Congressman Joey na maitauman sa paagi ninlay, parang yung sa Magna Carta for health workers, re-revisaron so nagkakapirang provisiones duman, i-inject ini na panibagong lay, tanganing ini pag-recognizer bagaman ita, grabe ngunyan ang sakripisyo kan mga health workers.
Sa totoo lang. Sinda naka frontline. Bako, diyan sa mga barangay. Sindaan nagduduman sa mga naka-quarantine. Sindaan nagkukuakan ngaran, kan temperatura. Bako, kan gabus. Sina nakaprinter siya nasa kwam. Bago makakaabot iyan sa another set of frontliner sa lado na kan munisipyo o kaya syudad. Bako mani, bago maatindiran kan mga frontliners man yato sa second layer kan lokal na gobyerno insofar as ining so COVID operations is concerned, bago makakaabot duman sa second layer na mga health workers na sa barangay mo na. O kaya ang sabi ni Congressman Joey Kaayam, nanindigo man talaga na maka-avail lamang ini. Taba, mga honorarium man sa nga niyan maniba ko. Ina mga barangay health workers, honorarium na kadiit. Pero, ang serbisyong ipigataon nindangon yan, timbang buhay ninda, buda ligtas buhay ta. Bako mani, timbang buhay ninda, ligtas buhay ta. Kung pag-isipon nga ni, dapat so iba pang mga kongresistas, mag-isip manin na ibang mga leyes na mas pang maprotir as in mga beneficiary lamang ang mga barangay health workers na ini. Maray nga nitaw yan bagaw. So, si Congressman Joey na pinagbubusol, 20% discount. Foods, services, lalo na sa bulong, transportasyon, maski magpagurugunting lamang man, magpakurokopyor, 20% discount. Yung ngunyan, dahil pamanbaga ng mga sini-sini na yan. So, sa iba pang serbisyo, di lang pag-recognize kan gobyerno sa indang serbisyo ngunyan ng mga panahon, as in sa mga maabot pang panahon. Ako makusog ang pagtubod ko na ini po maipapasar tulos-tulos, magiging lay. Pareho kay tubagang so Bureau of Fire Protection Modernization Law na pirmado na ngunyan ni Presidente Duterte, tabi. Yun na po na natawa na iyan ni nagakandigong pagpirma, tabi. Mga ano ini mga iyan na beneficious na yan, madalion iyan na ipapasar. The soonest the better, tabi, sabi na nga ni, the sooner the better, ayan, tabi, no? Ining nagaparating sa tuya ng mga sanggol, haloy na po na may mga sanggol po digdi sa Bicol na nagka-COVID. In fact, yan nga ni sa tabako, 10 days old pa sana. Dahil ka kan magpara... Yan pa sana. Kan 3 weeks ago, 2 weeks ago, igwa ng 10 days old, tabi, na nagka-COVID sa tabako. And sa iba pang mga lugares. Yun na po, tabi, yan na may nagaparating sa to. Yun na po na informasyon na yan, nagruluwas na po yan, yan, sana dahil na madagdagan po yan. Igwa na ni mga nagka-COVID ba nagdindi, mga so pinaka-aki na nakunyanta na kuata is itong 10 days old mani. Ako, amang Diyos, sana po, dahil natabi yan madagdagan. Buda maka-recover na yan ng mga oong nagkahiri lang na, no? Tabi. Sige. 15, bago mag-alas 5. Si Luens nasa linya. Luens, marahay na hapon, please. Go ahead. Salamat, tabi, Sir Pio. Maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa magadagdag pang bareta ng apudan asin nakikihuron sa liwat. Si Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Head kan Department of Health, Dr. Aurora Daluro, na sumunod na nanggadaan publiko sa minimum public health standards ngani na maibitaran ang pagparakalat kan COVID-19. Ini pagkatapos na ipagunambitan ka na sambitan ng opisyal sa DCGB News na bako na karaw-karaw ang 645 na panibagong kaso ngunyan na pagkaaldaw na sarong aldaw sana arog na kayan ang natatamaan na individual sa Kabikulan. Sigun kay Daluro, simple man sa nakuta ng bagay, maski pa mga kapamilya umiwas sa mga okasyon mo na, arog kan pagkikipag-birthday, kasal o iba pa, lalo na kung bako man kababol,
Taan urumol-umol abisar kan mga daiki face mask saro sa mga super spreaders events kan mga nasampitan ng helang. Dinugang panidaluro na babagal anasampitan ng bagay taan pinaglilikayan digdi kung magparapano na an ospital asin dai na kayano na magparaako nin pasyente. Kaya maski pudpud na ang tila, ang mga opisyal sigun kay daluro todo man giraray ang pangapudan na mag-face mask asin mag-face shield pa nagluluwas, mag-physical distancing asin maghugas pirmi ng kamot ngani na maibitaran ang COVID-19. Sige. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya pagirundom giraray hari sa Department of Health, takiuron sa giraray. Ako po, si Luens Bursi Barcena. Salamat, Luens. Istorya halid dyan sa luwas, Manny, yung mga dapat na iputok mo para all clear tayo, no? Bareta sa Direct Taod-Taod. We will be right back. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prevensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dumakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang, bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Convincing. May nagpadara sa kumanikan sarong dyaryo ini ang dyaryo ini daw Police Major naglaro ng ari sa harap ng sales lady. Nasa dyaryo yun. Ang dyaryo daw ini. Nakaharap sa kasong administratibo ang isang opisyal ng Philippine National Police matapos paglaruan ng kanyang ari sa harap ng isang sales lady sa Hongwan. Yun na naon ang bitin ni Kasubago. Kaya nadapi ng ngataran sa Police Major. Kuda kung sa ito nakakuhan. Hindi rin lumantad ang biktima na karang makiusap ang suspect at magkaroon ng kasunduan ng dalawa. Nagkasundo na pala. Pumasok umanong nagkasibilyan sa mall ang pulis sa harap ng sila. Pinaglaruan ang kanyang ari dahilan sa humingi ng responde ang magwardyan nakuha ng CCTV. Nahiling pa CCTV money. Nahiling pa ng ID. Yun. Bistig. Sinurat ni Papa George na Halyari. Direktor. Anong dyaryo nga di si George? Ayan na sa kwan. Kun mo ka naman. Kamu na. Yosef man na. Duman pa pusing-pusing pa man sa babayan. Pero nagkunyan naman nagkausap na. Ayos-ayos na gayon. Nata daw. Nagkasibilyan da. Muan. Napangyarian. Kudi ano lang mani. Bernis na baga. Ha? It's Friday, mani, tabi. Yan. Sa Lunes, magdangog ka mo, tingog kan banuan ta. Explicar ta sa mga nangyari baga sa Manila. Kanya na, dahil kulang ng panahon ta. Ang nangyari baga sa Manila, explicar ko sa Indo. Kundi, nadagit naman sa Indo ta. Nag-conclude na paano sa mga tao. Sabi ba kang ombudsman, ay maning pinalgar na le. Tapos sabi man ni Lacson, tawo na ngayong bahala. Yun makatakot man tawo na bahala. Because, iba, ang pagkasabot kan tao based on insinuation. Iba kung mag-conclude ka, as in madagit ka, nasala pala nan sa imong konklusyon, bako susog sa lay. Susog sa lay, mismo nang so Deputy Ombudsman ang nagsabi, kainin binalgar so pagbakal kan mga PPEs. Isinaysay duman so mga basihan sa Bayanihan to Heal as One Act. Isinaysay pati sa iba pang mga related laws. That is on the legal aspect kan hororon. Ang problema, ining istoryang ini, politicized ng marhay. Sa mata kan mga grupo nira Drilon Mane, sa mata ninda, dawa gano ka logical o ka legal ang ginibo, pirmi ng salaian. Ang makatakot, so pigtaram ni Lacson, na tawo na ang bahala. Takita bagaman we are a government of laws
and not of men. Ining mga leyes na pinag-uunambitan kan Deputy Ombudsman na mismo, uda iba pang mga leyes, iyo ini ang sabi na nga ni, the tie that binds. Iyo ang nagbuburog ko sa satuya na maging matrangkilo kita. Bako itong susadirita sa ng interpretasyon basado sa political inclination. Iyo rin matakot. Ini da ipa makukuhain ikan mga salungat sa satuyang pinagtataram. Pero tandaan po nindo ni, time will come na masubscribe man kamo sa pigtataraming ini. Pag-igwa na ning chaos because di taon na sa nabaga sa konklusyon kan tawo kung ano sa imong pag-interpretar. Ang apod kaan, magkakaigwa na nin chaotic situation, ta kanya-kanyang pag-interpretar, dai na pinagrespitar sulay. Ako man ang apod kaan, mob rule. Di ba? Kangon yan, dai maaako yan, lalo digdi sa Bicol, dai maaako yan na. Dai nabayular man so pagbakal ng PPE, dai nanggad maaako yan. Because, iba ang political kontadigdi. Iba ang political inclination. Pero halimbawa, ipamugtakta na kababayan taman ang presidente. Buda arog man kanyan pinagigibos sa iyaman bako. Maabot man ang panahon, mataram ka mo, ay iyo palan mananggad ngaya ano. Tama so pinagaparataram ka ito. Di ba pero wala na. The cycle remains the same. Yan. Nami misinterpretar ninda siguro ako. Kon ngayaan. Arog ngayaan ka ini. Ang kulor ngayon bako. Open up your mind. Bako. Open up your mind. Tabi. Bako. Iyan. Ay, sabi ko dipisil. Nagtaram naman ni so ombudsman deputy. Daimpig balgar. Pero, sa matakan mga nag-uusig, daiyan, sala yan. Ay, nako. Kami po nagpapaabot na naman ng pasasalamat asin paglaom na sana po sa laog ng sarong simana na tawan mi na naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pangarang kabilog na tropa. News team, Manity, Buda Gabos Technical, si Derek, si News Manager Mar, si Angel, si Richard, si Arben. Salamat po kasi pag ginanyog. Happy weekend! Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.